Hello gagayaman ti manan ti gayam yo, Jenna Almoy te akas manang biyanang kan takin drama iti biag ti tao. Welcome kayo dito YouTube channel Jenna Almoy te drama. Kapadasan ni Cubs at Jackie saan napud na nagantin tayo drama. Ngayam sakbay na, hello man pa iti Nabon family from Dick Dick Popoy. Arlene Corpus kan nagiti anak na kan Fernando Corpus dita mabilang panike kan Chinita makadangdang dita Hong Kong. Kasi mantikunan ni Cubs at Jackie. Dirman ang biyanang, awan makunakit ti asawak ta saan mo taman nugal, ken saan mo't lamang martek. Anda dagiti gundaway nga agreklamo nga aramidan na mutlat ti ibagak ken kuana. Nagbaliw lang ti amin kapoy ti saan kuan ni namnama apasamak. Rogyak man nga rud ti agsalaysay. Talaga nga adda dagiti tattao kayat na tagnam ay lang. Ne, anyat itan tanabutob mo, bakit? Anyat nagsaritaan nyo kan na ispi itay aya? Natakawan ka no damadel ah. Anya? Kasan ala pasamak da ita? Apay, di ding kandado tiri daw da. Amumot na dagitag tatakaw. Uray may trangka tiri daw, adalat ta pamuspusan da. Laptop, kwarta kan appliances ka no tinatakaw. E di rabi lang. Uwan ah. Sapay pa, datangawan CCTV da. May maya mula kumano da CCTV iti balay. Nang runa ka agrairan dagitag tatakaw ita. Isungag pakabit ta mamat iti CCTV. Anya? Tapno agbutang man dagitang agtatakaw. Gastos ngagpaisong ang para matitipagsayaatan tayo. Nang runa kat adda babasit nga anak ta. Asino tinagpakabitan nyo iti CCTV yun, Nana SP? Ni Marco, Jackie, apay. Adamo lalako da CCTV? Wun, adamot laeng. Mabalin agumatang kayo kadakwada. Isudamot laeng ang timang ikabit nukwa. Manong nga tangay ti mabayadan. Depende no anya ti makurso na daan nyo. Saan mo't nga agpapada ti presyo da? Ada ka di kontak number ni Marco kada kayo, Nana? Mabalin na maala? Mabalin laktamot. Alaem tas ikan ti makisarita ken kuana. Mabiit laeng takita ti number na. Adamot la Facebook na. Anyat FB na aya. Kita akman ta sa pulag. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Da kayo matgayam ti tataulan ti aso may nanang. At dadagi ti apukaw ka. Sanda pa'y anadismiss nanang? Ay kastaya. Ayabak kumay day je balay. Ha? Apa ya? At dadagiti kasinsinda ijay. Tapno makapagbanding damat ah. Alas 3 pa iti dismissal da nanang. No kayat yo, di da kayon timang sukon kadakwada iti pagadalan. Itulod yun tulo itan dito'y balay intun rabi. At malangarod. Nay, anya day ta? Ha? CCTV nanang. Ay, nagpakabit kayo iti CCTV yaw. Una, tamadanagan ni Jackie di naamuan na anatakawan ti may sa akalugaran tayo. Maya makiday tap na da CCTV yaw. Wala ang gastos mo day tananang. Sana balin na. May maya malaan no da CCTV ti balay. Naibusan ta abasto tayo, Elmer. Gumatang tayo pala di tayo istorba kay. Mas makatipid tayo no di sentro ti paggatangan tayo. Awan mo't nga rod may ibaon, bakit? Kasi kangay, awan mo tarami dumita. Awan pa'y trabaho. Masadutak bakit? Alamot din ah. Saan man aday ta kinasadot mo ti pagandaram? Kun may isa, anyat orasin. Ang mga numasapa man ti tudunan. Kadama payong. Wano saan nagkaputi kalatan. Intun bigat laangan bakit? Mapan kaitan tawan mailuto abalon dagiti ubing inton bigat. Amumot nga da klase da. Jak amo na niya tigatangag injay. Ilistak tigatangam. Ne, adda kay mo't gayam dito'y paradaan tataan daw. Ne, adda mo't balasang akadwam. Asino day tangay tata? Kaanakak ni Aika. Kastaya. Kunak ano... Now, sa bali man ti pampanunot mo, Elmar, narugit at talaga ti panagpampanunot mo. Nay, saan mo ta? Da kayo mo tata. Ading, nice meeting you. Kastamat, Manong. Kahit yung ti aghalo-halo, ilibre kayo.
Napudot ngamin ti panawin. Ay kay mapantayon. Nasakit tingipon ko. Jak makapangan iti halo-halo. Ala, saklat nga rodin ti Ilebrem, Elmer. Ay, saan Masapol akaduha tayo ka nakam Taka mo kwalangan. Pansit. Intay pansit, ading. Ay, sige. Mabalin, Manong. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Daytoy. Nabiro ka kung ti FB na ay ka. Ag friend request ka na ako sa'yo. Day, busy ka mga cellphone lakay. Matakamot gaya man, bakit? Kasangsangput ko lang. Itimplaan nakman iti kape. Adamot karga di termos. Ag timpla ka latta dita Saan mo't anarigat nga aramidin day takad, bakit? Ha? Kita nga dar aramidag, bakit? Anyaman day tanaya? Online games manan? Saan mo't Kita mga ron. Adala buy-buyaag. Anyat buy-buyaam. Dagiti man babae a seksin. Saan mo't buy-buyaag laang no kasano timang tarimaan iti naperdi a rice cooker. Tatarimaanak man di rice cooker ta. Ay na, hindi pala na panatawin ang naperdi day jay. Ita lamang panunot mo tarimaanan. Lumabasak pa ay ka. Ne, papa namang Elmer. Ijay garden manan Awan ngamin trabaho mi iti konstruksyon ita. Adda garden mo. Sa makikon construction ka pa Kaya't asawin day ta. Adot kwartam. Adamot basit Saan unay nga ado? Katamtaman ading. Ay ka, nalpas mo tayo aramida mi di kusina. Ay, sige. Inak pa'y agluto, Mang Elmer. Sige, tamapanak mo tan, ading. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nakitak akinasaritam da jeng Elmer. Adda ka didakas na, angkal. Nasingid kay samot tan iti tunggal maysa. Katsat ko nga minday jay, angkal. Ammom ka day, nga adot putot kan asawa da jay alalakay. Amo ka, nakitak iti Facebook na. Ammom matlagayam. Apay nga rod, makisiningid ka pa'y laking ko, Kaya't kulaang ti makipagayam, angkal. Ay, kita ang mga numabiktima na kada dyan alalakay. Dakas ka kinibakit na. Depende lat namo ta, angkal. Anyat ammo tayo ngay, ang mga no isugayam ti mabiktimak. Aniya? Umay ka man pa dito'y lakay. Apay ka day bakit? Kitaam ka di day to'y. Apay day ta? Awan mo tan makita ka video. Naperdin samot tan day ta CCTV. Ayun. Awan ngagpaisaw. Nalakamot gayam ang maperdi ti kasta. Amom timang tarimaan? Kanyat amo di tangay. Ang mga no damot tan nakuti dita. Tay samot ngamin lalakaan day ta. Awan madadahil adagos. Awan pailat makatawon na nadadaulan. Ipatarimaan ta ko ma. Sayang lang ti kwarta dita. Ure di mon ipatarimaan no kastamot lang ang nalaka madadaan. Nana SP, adda mo yung agtartarimaan iti CCTV. Addamat, apay. Ay, nadadaal nga ron ti CCTV mi. Sayang mo ngamin, ang mga numaripair pa'y day jay. Kaano, taawagak itan. Uray itan ata, eksakto. Siyak lang tadda di tabalay nana. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nabayagan ni ay kaakaanakam dito'y lugar tayo, kabsat. Kay kaya't nabutan tag na dito'y balay kabsat. Apay, awan trabaho na. Adda ng home base. Rabi ay ti pa nagtrabaho na. Anya trabaho na aya. Anya jay kunanan. Agtut-tutor sama ti kunana. Ay mayat ang arod. Kunaklan no agis istambay laeng di tabalayo. Agbakasyon ti kunana. Ngam intugot na mo ti trabaho na ditaw. Mayat man ti kasta at trabaho. Tasaanan ang masapol arumwar iti balay. Unya, saan ang mabanog nga gumkumyaw? Sa bagay, kastamot ti uso ita. Tauray dagiti kalugaran tayo adaduma. Home base mo ti trabaho da. Agpasentro kita lakay, inak makichenda. Siya akong di makityenda bakit? Si kalatan ti agbati dito'y balay. Anya? Ilistam dagiti gatangag ta siya akong timapan. Ni, itaman pa'y?
Kano kasadot mo ti makitsenda? Siya akong timapan. Tapno saan ka mabanog, bakit? Tapno makainana ka. Agure ka man. Adan sama, basol mo. Isungagin sisingpot ka. Nay, awan mo't Kaya't ko lang ti makatulong ken ka, ta asawa kakit nga rod. Mabitla nga ron. Ilistak ti gatangam. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ay ka, anyat ka't asawan ti nakitak Ha? Nakita yung nga? Sa nakabulsag, tapno jak makita ter aramidam. Nagkuyog kayo iti dayjay nga Elmar. Good. Anya ko maita, uncle. Nagkuyog kami lang. Di mat binalaagan ka aliklikam dayjay alalakay. Awan matdakas nga aramidan mi, uncle. Nasayat nga rod ti kasta. Makisinsiningid ka iti adda asawa na. Awan makita adakis iti dayta, uncle. Maiparit ayat ti makipagayam. Saan mo? Anya je mangmangag kwa sayang gusang may papankada kayo iti kaanakan ni Andong Elmar. Anya sayang gusang, nanang? Nasingad kayo kano iti tunggal may siya. Wen, agkuyog-kuyog kami. Ngamawan mo dakas nga aramidan may nanang. Ay pangasim Elmer. At dalang arod asawa mon, makikuyog ka pala iti balasang. Sapay ubing ka na pintas. Numamuan ni baka mo na itanyalat ko na ngay. Basta awan aramidan may nanang. Makirion yun tayo inton bigat lakay. Sa anak nga umay bakit? Yapay nga ikaw ang matrabahom na bigat. Awan trabaho, kaya't ko tagina na. Sigurado maturog kay manan ijay. May sa Arabi ilaang mag. Tapno sulit ti biyahe. Da kayo latan timapaan. Ikuyog mo dagiti ubing. Tama nga no biglang agchat ni Bosket ada trabaho may. Awan kadwada ang mabati dito balay. Maminsan laang matiti makatawan day tariyon yun. Mapanteke din. Sa anak sumurot ko nakmat. Agbate akon. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Awan nakakita kin ka simrak dito balay. Awan siguro. Tanasip ngat-ngat. Rabiin. Talaga nga ingagarak nga inadap ti silaw di tarwar. Tapno awan makakita kin ka ay ka. Sigurado ka saan nga agawid ni bakit mo, Wen, inton bigat pa iti awid dagi jay. Siyaklaang ti tao dito balay mi ita. Ni, at damat gayam CCTV yung. Di ka madanagan, tadadaal day ta. Artila day ta CCTV. Sigurado ka, Wen, kunak lang aruday. Nala, umay kakit din, tamang rabiitan. Tapno masapata amaturog. Adda ka di aramidam, Jackie, balasang ko. Awan na, ape ka di. Mabalin nga i-review ti CCTV, yo. Di mo't adda CCTV itirwar ti balay, yo. Maala na di ta kalsada, saan? Wana na, ape ka di. Adda nga min nang ibati itinagado a basura dita. Ket awan mo't mga klon no asino ti akin aramid iti dayjay. Naiwarwara ti basura. Sige tayo review no madamdaman, nana. Sige man, balasang ko. Tapno maamuan man no asino dagita at tao. Nasaya at taddakan, Elmar. Ne, apa kasta ti jarmo Jackie? Awanan kay tibangin. Gatal ka lalaki. Isumat lagayam adi kasi morot anak kiryon yun. Tay may gayam day jay nga ay ka diti balay. Ha? Kasano Kasano anamwa kasta ka deha? Nakita kiti CCTV. Ne, saan ay adadahal day jay? Wan! Ngam pinatarimaan ko'y dawang ka. Ha? Naimbag gayam tadyak imbagbagakan ka na tarimaan. Tapno maduktalak tirinokar nga ramid mo. Bakit, gwa? Nagis-istorya kami laang mo't kini ay ka? Agulbod ka pa lang! Naglawag ti panagin inarakop yung manipot iti salas aging gayjay kusina. Naggidan kayo pa simrak iti banyo. Naggidan kayo nagdigos. Bakit? Sinaklot mo pa nga insarak iti silenta. Agasam dayta. Di na pa'y masaklot nga asawam. Ngam day dya babae. Sinaklot mo nga inrekos-rekos dito salas. Samo insarak iti silenta. Kalpasan na, agkin-kinamat kayo akas lati kakaskasar amabuy-buyak iti pelikula. Gwa, sorry, bakit? Linang ay milahang day jay.
Nagayayam kami itikin na tseran. Idi ko an... Natsaran tarupam! Ala, danugan nak bakit? Tungpaan nak. Tapno maalay-ayan tiriknam. Ala, itayak ti bagik. Tungpa, matarupam! Pumanaw kan! Di kan kaya't amakita, Elmer! Nanano ka, Elmer? Agkalkalingutan ka ngay may dito'y balay. Nanang, pinapanaw na kong asawa ki Jabalay mi. Anya, apay aya. Naamuan na anapan ni ay kay Jabalay mi. Idi awan da nga giina. Dayta, ti bagbagakan ka, Elmer. Anya nga ita, dayta ti maganab mau. Nanang, tulungan lakman ang mga ayo iji manugang yo. Ay, mabainak laeng. Kumano ang basol mo, nga madamot. Agdadata, isa mabainak. Kunanan to keda kung konsintyag ti mading aramid mo. Iso nga ano sa mati bunga ti aramid mo. Di ka mga mindim nga ganyak. Di kag pampanunaw. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Agimpagi kan, tagawid kanay ka. Angkol, May kalagayam dito'y, tapno ibabayin na kami kinantem. ni, saan mo ta, Angkol? Aggunay kan, pumanaw kan. Tama nga no idarum na kayo ni Jackie. Nakarkaroon ang problema da ita. Sorry, Angkol. Nakulapan ti panunot ko. Nakabaso lang. Nasulisugak. Nagayatak laeng mo. Saan ada ka gayat? Basta amom apilyan, ti pakiin na yatam. Darasodos kan tumay. Namin ano abinagbagaan ka. Ngam di ka dimngag. Sukir ka ngamin. Sorry talaga, Angkol. Ela, pag nakmamday tayo ka, sapay ko matagbalbayo kan. Kat di mon ulitin ti inaramid mo. Wala, Angkol. Promise. Naimbag nga oras mo, Jackie. My love. Dakkel asan dya, para ken ka. Adda pasurot na 2 kilo amangga. May 1 kilo asarguelas. May sasapad asaba. Apple kin orange. Amok ngamin a paboritom dagita a prutas. Apay nga da ka manan. Agsubli-subli ka mo dito'y balay. Imbagak mo't kan ka adyak kaya tamakita ti panagropropam. Sarungkaran kayo kadagita anak ta. Di ka mabain ngagpakita kadakwada. Kalpasan ti naramid mo. Sorry nga minan, bakit? Please, pakawanan na kumamatan Sumurot kan itinadya babae. Ipadawat ka kankwanan. Sikat ti love ko. Pumanaw kan kunakmat. Dagito'y prutas ngay. Iyon nagkupay Ibatim ditan. Yung nagkunton madamdaman. Talaga ka di adin akong mapakawan. Saanan? Awan katulungam amang padakkel ka dagiti anak ta. No di nakawatin man eh. Naglaying ka no di naktulungan? Sana kaputag sinatakot di nakmatulunganan. Agtinulong talata mang ipaiti ka sa pulanda. Basta saantan ngagdan na. Suportaram dagiti anak mo. Tano saan? Talagang ay darum ka. Anya? Nagsaritaan mi nga roda na imbag ti sustento dagiti anak mikat ka asina on time mat ti panangtad na iti suporta dagiti putot na. Nadismaya kiti naramid na iso adyak kun inawat pa. Ket impamay saklangan ti atensyon ko kadagiti anak ko. Alakastan, tugayam mo, Jackie. Ala, gagayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.